Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu den wroko di psa, a ministeria fu Ekonomia Fersi orga san wi e kari wan exporteursbeurs na tapu a dyari fu Rulis Event Center. A beurs disi na fu meki man di e seni sani go na doro kmopo ini un kondre bondruka wan luku fa den kan stinga nanga makandra nanga poti a doro san den abi fu seni go na tra kondre kmopo uit wi switi kondre. A mun disi dan Granlanti teki a bosroiti fu pai wan 1000 SRD wan extra na den bigisma fu wi di e kisi AOV. Arki bun, a 1000 SRD disi na fu sma di e kisi soso AOV, a no fu sma di e kisi AOV nanga kande wan pensioen ete, noso kande wan onderstand. Ministri Uraiqit Ramsaran fu Mofina Fersi nanga Osotori taki na ini a konmakandra fu Granlanti dan den teki a bosroiti fu gi grun faya fu pai a 1000 SRD disi leki wan december switi. Bisnisman di e meki moro leki 1 miliyun SRD wan yari, noso e ferwakti fu meki moro leki 1 miliyun SRD wan yari, mu go poti den nen fu BTW, go registreer so bun, èn na wan prekti, bika 1 yanuari di e kon, dan a nyun edemoni BTW e kisi stan. Efu yu na bisnisman, ma yu denki taki yu no o meki 1 miliyun wan yari, noso yu sabi taki yu no o meki 1 miliyun wan yari, dan yu no abi na prekti fu registreer, ma yu mag registreer a tapu a website fu edemonikantoro, www.belastingdienst.sr. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.